Hello guys, jotono phung kaham, tini kwtal vlog no jotono khabai khubai lamsogwi tini vlog chengo phang phung phungo no. Phung phung tini bachamani ang kisa lerkha, samung paibai ko ani tini nok rok hujai ko. Ler ler mani hinkhe watwi kisa kisa phai tongo phung phungo, hinkhe aboni bagwi doi bachajakya, hinkhe samung khe paikha bono bwsani school tongo hwnwi nai. Mami rok songwi tongkha phat phat, bono charwi rohorna nangan hwnwi nai. Hinkhe aboni bagwi pailiya ta yango hinkhe. Wngya khe school kwrwi hinkhe to ang ayang aswk doti than nangla kamo. Noganti o yang swkang painai, nok rok huya kuinai thangkamo. Nok rok hujaknai simi tongwi suyamnai ani samung, nok rok khe phari paijakno. Hinkhe bwsa nokhoka hinkhe waisa baino hubai sini bo nogo tongkha hinkhe to bo school thanani yang yang dress chumui yapai yapai wngano nok hui paikha hinkhe hwnwi nai huliya somoi khe mankha no. Hinkhe ah jaga simi no ani samung paiya kho tei twi tuku chaya kho ang. Hinkhe ani nok se nari ko. Mo miya le tus takjakya, miya salo takjakliya, miya kisa horo takmani ko ani. Ani chador takmani choya kho. Amo burjan chono sai miya takjakya mang, takjakya mang tongkha ang o pura ek mas sai wng tongkha na. Takjakya. Ek mas rok katwtwi wng tongkha na. Ek mas le kaya kho. Hinkhe ba. Mama juta tu phaidi waisa bino. Bo tini bai dui din school tha, mane aboni se swkang, tini swkang salsa thangkha, abo khe ao dress khe, tini khe dress, ako dress khe thangwi tongo school dress khe. Tabuk simi school dress khe ma thanai. Ni saklai rwkha hwnkhe ba school dress khe thang tini chumui tongo. Yaphare miya juta kwtal ma paikha boni. Kwla ya. Kwtal komo. Semani, semano paibaimani kwtal kwtal, campus bo kwtal kuphur. Hwnkhe obo hai kosom bo paimani. Ma kayo mangno sikonwi thangkha magwnang kwtal kwtal mang omo hai. Kuphur hwnkhe tei ma kaya, kosom hwnkhe tobo kisa ma kakha. Omo khe miya pai rwphaikha tini thana nangan hwnwi nai. Khe borok jotono ready, bupha bwsa school o thalainani. Hai hwnwi. Tamo. सामान किधर रख दिया? कौन सा सामान? खाने का खत्म कर दिया? Wa ma tamo saman tongkho miya. Phunga sijiri. Double nahari. Phunga sijiri. Fridge o tamjan tini. Wa ma miya horo na abo ba, bo boi khibi da slai ba. A mutani daily ni kisa kisa rojak ya hwnga. Bons, a mutai rwphuru simi sai manse ba, sano ba san sana. A mutai ni abla bo ahai ken dai tong manse. Good morning, jotono. Boni bagwi bagan thangnai selai tongkha ta, dui din gap wng thangkha, dui din raikha, dui din gap. Rest, rest rwkha ta nono. Rest rwya tei selai rwo. Borok mani sono. Ramang ramang kun mote swrang bosa watwi watwi. Taklai bosoro watwi thakliya. Sini nogo chwng. Sini nogo chwng chengphinai. Baska ba theke chwng serajak. Nungmani rok sini nok bujra kuman taklai toisa gap rwnai. Watwi thak hwnkhe chengphinai. Hwnkhe tam tam tlangnai be school o? Hey. Tam tam tlangnai? Ha? No, I card buhur mana hinjra khe. School choliya mang, koi mas wng lai thang August pai, pai tingwi tong. Okay, bo dress rok pai bes tong, tumbai ges tong, malai enta. Paikha? Tini school o matha I card simi maya khuta, school choliya ta. Oh, bosor ses wngna nai tong ta school. Boro ses kwtal sigla. Tak kwtal. Naidi August, August than nai tongkha. Dui din thangkha school o. Ei, twi dakha. Tiffin time man. Tiffin time. Sajang nai. Nai na kono. Nai. Sai bilang dulu. Nang kintu no, oho kete hamaliya. Juta. Ei, ei. Ei, ana soino, char jona rok. Bama wang wang lai kha. Ei, Jojo. Alale. Alala. Khaing sai khlaio, akai je gesi. Aboni bagwi buma joljak dolo. Tamo? Lala, lala. Tamo? Jala rw na. O Fazlo. O soitan ma khano, bono. Ni awari khano. Bono ang tak Fazlo. Tumi na hari an khum tini. Para hol koite bar khana hari. Bar kha bar khali. Hata konni do. Gori maliya. Daske bar suka tini. Are. Ha? Nin bag o edi ba. Lor khata budu. Hari. Lagi salai. Ama sak rokoi masa ya. Aku bang se kesen. 8:25 ta ta re de. Thanengkha, oro hwnkhe chikon chikon khe bai tongkha. Khe ang tabuk nok rok hugnai, ulo malai laiwan norok bai. Hwnkhe ang nok rok hui paikha, nok ran gathang, ang tabuk kisa dogano thanai, Rahul dogan thangjak, dogan phiyokha. Watwi bai kubai nukha, twi ho ho khe ma sumani yang twi thakya. Miya Rahul na dom poriskar khlai rikha. Omo nongno phunukjakliya. Miya orono dalo rokno tanbaikha, denta rokno baksa tanbaikha. Hinkhe swrwng swrwng kha o 150 hinkhe o phangnwi musuk chari phaikha sina gana o phaphai musuk chaphaio. Khe abo buphuru gate kiyogwino habwi chaphaikha hinkhe ba. Khumrok kwbangma chwng tabuk satrai sokmaya, ahani samung kisa halka aboni bagwi. Eko sonchi kwlai tongkha, chwrai achaikha, chwrai kwtal achaimani bagwi chwng satrai sokmaya. Ge tabuk dogano, Rahul iko dogano. Chini sai khwnari sidi Rahul nangno tamo wngkha. Dogano phaikha. O ko tamo komo. Aswk khoti wngkha hinwi uansugwi se maya chini. O ko bo kurma rok bai, kurma se chini filter o habwi nai. Khiui swtwi rwkha filter tao choliya. Paimani 1 bosor se kaya kho. Iska. Ha? Ma ang sami able memo rok le. A kotor on kwrwi da? Nini kotor da? Ang aborok le saimaya. Nini kotola o se choli phino nai tong bo ekhere le bo bai kha. Bwskango bwsani samung khlainai. O koi bwskang salsa swkang se bwsa salnwi swkang se khlai phai o. Aphuru da khi ka buphuru khi se swngliya. Swnam ga tong bo tabuk bo call khlai gana pho. Hwnkhe Rahul tabuk swnamnani bagwi call khlai tongo, a paimani jaga o no. Khe ang tabuk kisa twi tubugana. Twi tukui ri rok kisa sujaknai tongo bwsani. Watwi hinwi nai tuition rok thangmani paikha hwnkhe khugui tonjago. Sujakya aborok kisa tukutwi suina bai nai hinkhe. Aboni pore hwnkhe ani samung paikha, mai chai paikha, paikha. Khe nokbo kisa rantwi rantwi wng tongkha. Fan to rwjak. Nokao hwnkhe fan kwrwi ba. Nok aina nok andra kondra. Khe tabuk ang twi rok tukuinai. Malai lai siwana, waisa wana. Ri tangmani jagao maisa bai ako bai. Khe tabuk kisa tongrana. Soya sak nai tongdi tini vlog. Hwnkhe jotono sarik kaham, tabuk sarik wngkha, sarikni 5:15 baji tongkha. Ang tini kisa ri tangwi tongkha, aboni bagwi tabuk se norok bai teisa nukjak sio ang. Ri kisa takha tini hapasa mankha, salo hapasa mankha, bwthai gwnang ba bisi maya, tobo hapasa mankha. Hwnkhe tabuk kisa tagwi tongmani no, takmang takmang bwthaini khwtwng pai thangkha, hwnkhe abono kisa ganai tongkha. Bwswk gana baya kho, gana mang gana mang kisa ri rok gwnai, ri ran bai khna tabuk le, dibor rogo subai khe baksa watwi mang watwi mang koi din, dui din hai watwi wng tongkha, hwnkhe ri rungjagwi tongkha, suya wngwi tongkha ang, ranjan tengani hinwi. Hwnkhe sujakya abo tini sui rwbaikha baksa, hwnkhe tabuk bwsa tini school thangmani school dress sui rwbaikha. Bo to tabuk 12ta o tini suti wngkha, tabuk 12ta jora no class choli tongo, hwnkhe 12ta o suti wngkhe phaikha hwnkhe no twi tubu tei sui rwbaikha. Hwnkhe bo tabuk nok kwrwi tuition o thangkha ani bwsa, hwnkhe tabuk ri rok rwgwnai. Hwnkhe nai tongdi tini vlog tei bo choyaui norok jotono. Samung paikha tabuk sarikni nok nuk hui paikha ang, salo duibar nok ma huo. Tang hwnkhe bisibak tola o nasukjago, hwnkhe himjago phungo se humani, hwnkhe je phungo humani hwnkhe swi rok, ani swi rok himbaio, aboni bagwi borok hima bo yapai yapai wngo, yapai yapai wngya phano moila rok phaio, aboni bagwi ang salo duibar ma huo. Hwnkhe aphuru ri roi painai, ri thebi painai hwnma se current thangwi rwkha. Hwnkhe andra gundra. Tabuk se mokolo hama hai. Tabuk se ri ma thepsinai. Hwnkhe tabuk yakung yak suinai waisa nok rok pharwi yakui phaima bahanwi nai sui phaibaikha. Ri thebwi na gwnang. Bwsa bo tuition rok phainai gonta kanek wngkha, gonta kaisa ni bara wngkha, hwnkhe bo tabuk teisa nogo phai pori tongo, gonta kaisa rest naui. Tiffin rok kisa khlaiya yakui, hwnkhe ang tabuk thanti o, thanti o achukjak. Tini tei kisa tagra na, tei kisa tagwi hwnkhe yakarnai. Hwnkhe bwsa bo tabuk pori tongkha, ani kunu samung kwrwi. Hwnkhe TV rok bo naima alak nailiya, hwnkhe bo porigathung, hwnkhe ang aisini kisa ri tagana, hwnkhe tini vlog o jaga no mwthaksinai, jotono kaham kwrwng khe tongbaidi. Hwnkhe kwtal vlog o teisa malai laima norok bai. Hwnkhe ani je channel no je subscribe khlai rok, kisa subscribe khlai rwbaidi. Hwnkhe tini bagwi o jaga no mwthaka, hwnkhe tata bye bye, jotono hor kaham.